Bankada PLP konsidera esportasaun kafé Timor nian kada tinan tun, tanba governu la tau prioridade atu dezenvolve kafé. Foin lalais ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, esportasaun kafé Timor nian tinan ne'e ki'ik ho de'it tonelada 10, kompara ho tinan sira antes, ne'ebé sa'e besik tonelada 100. Ho kuantidade esportasaun kafé ne'ebé ki'ik, deputada husi bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, hateten, governu ladún tau prioridade ba setór agrikultura, liuliu kafé ne'ebé bele fó reseita ba Estadu, maibé tau prioridade liu ba infraestrutura, nune'e afeta ba esportasaun kafé. Produsaun ida uluk ne'e se la sala to'o 1 milhão ida hanesan ne'e, ita halo produsaun, ita halo esportasaun ba rai-liur ba produtu kafé, mas agora tun ba 700 milhões, 700 mil, ne'e ita bele dehan katak deklíniu ida ke signifikante tebetebes, ne'e ita dehan katak governu nia polítika, nonu governu nia polítika mak la fó duni prioridade, tanba sira haree ida-ne'e hanesan buat ki'ikoan ida ne'ebé la iha valór, buat ki'ikoan ida ne'ebé la fó benefísiu ba Estadu ida-ne'e. Mas ba povu RDTL, liuliu ba povu agrikultór, povu kafé-na'in, povu to'os-na'in sira, ne'e buat ida ke valór boot tebetebes, tanba kuandu ita insentiva sira kuda kafé, sira bele hasa'e produsaun kafé, no ita bele halo esportasaun kafé ho valór ne'ebé mak, kuantidade ne'ebé mak aas, ne'e ajuda mós sira hetan rendimentu, i ajuda mós sira atu bele iha kriatividade rasik no la hamenus dependénsia ba governu atu fó buat hotu-hotu ba sira. Mas ita haree ba polítika governu, nonu governu nian fó liu prioridade ba asuntu infraestrutura, liuliu ba estradas, pontes, alargamentu estrada. Entaun, povu ki'ik ne'ebé mak maioria agrikultór ne'e la hetan prioridade, la fó atensaun atu bele hadi'a sira-nia moris liuhusi setór agrikultura. Reprezentante povu ne'e sujere ba governu, liuliu ministériu relevante, atu halo programa prioridade ba kafé, nune'e bele hasa'e produsaun kafé nian, no hasa'e kuantidade esportasaun. I ho nune'e ita espera katak governu, liuhusi Ministériu Agrikultura, em kooperasaun ho Ministériu Komérsiu i Indústria, bele hadi'a fila fali ita-nia, halo fila fali prioridade ba programa kafé nian, atu nune'e ita bele hasa'e fali ita-nia esportasaun ba kafé ne'ebé maka ema barak hatene, rekoñese katak Timor nia kafé kualidade ida ne'ebé aas. Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, daudaun ne'e planeia ona no tau ona orsamentu atu halo reabilitasaun kafé iha territóriu nasionál, hodi bele hadi'a produsaun iha futuru. Tékniku husi ministériu refere halo ona identifikasaun ba plantasaun kafé iha munisípiu hitu, hamutuk ektare kuaze 60.000, maibé ektare 30.000 mak presiza halo reabilitasaun, tanba rezultadu produsaun ladún di'ak ona. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.